Informa Impacto Corrientes, así se ve el puente Zárate Brazo Largo. Está lloviendo, 23,2 grados centígrados. La temperatura, un 58% de humedad. El punto de rocío es de 15 grados. La presión de 1008,6 hectopascales. Vientos del noroeste a 24 kilómetros en la hora. Saludamos a Flavia, a Carlos y a Sofi, que están viajando y en este momento nos cuentan todo.